Gant an enklaskez e brezonek, hellach furchal on tammig a gleiz a gaziou, peogwir e chom c'hoaz ur bern tachenou digor c'hoaz, parkoù digor franc. Ben a fin, pep tro, pa han betek pen an enklask, e tijolo an gwelloc'h an dut a skriv, hag pep tro, PVF gant kervar-ker, PVF gant Hervé Burel, ale our dive in bannet ganin, pe ar sentiment da dostad deus an dut ha da gomprenane e gwelloc'h, hag just a walar da zantout an dut, a dreñv o skridou, hag an drama hag an pli just pep tol, ben a fin. Amma emañ dirag kof braz, unan deus kofr braz ar CRBC, peogwir deja barz a levraouek on eus tinzorioù, me amma a revel a reprisius a ma peus ran, blam de bet a in prisius, blam in koz, alies, hag ne vain ket kavet gwall alies va ar mahat, pe ne vez ket kavet ken, peogwir lot deus out eus o koz tre. Ur chans braz ben a fin eo kaout un dra bennak e gise, vid labouret. Var an dachenn, var e-un, a traoù an inke bet studi edol evel just c'hoaz. An enklaskoù a reomp alies vein hir, avek e gwelet a lod an ma deus ar vichar, peogwir e traoù kuzen ar mod. Me goude e ran komie imban an traoù, a skinia ar muiañ a hellon an disorc'hoù en eus ka. Ar pezh a reomp a vechou ie e diskouezadegou, diz da skouer ar pezh vo gred ben miskerzu da zon na heganem gant an aig a me, divar un enklask gret gant ar studierien var an dachenn hag ar studierien peogwir o deus tennet poltriji deus brezonegerien na viannig ben a fin, on eus kavet braou hag interesant sevel un diskouezad. Nim het dan celle de zul labde. A pe vezem bai badir viz e renon chanj a gore lav o gwez. Hag a se oam kouraj eus war. Meus ket kentañ me bet, deus ar choaz meus gred e penkent a tout, ma ranket choaz ur vichar. A vechou stern mestra peogwir ur bern labour, met ur chans braz ben a fin eo. Kaout ur vichar e gise, lies seurt ben a fin, be a gant ar studierien, ober en klaskoù, ben a fin om libre a walar, barz a vichar a ran me hag meus ket kentañ me bet.